เลิศเลยล่ะครับผม Lit Lila. ครับผม What เลิ does ศ it เลิศ mean? when you do something like that very good or แบบ Welcome back to Sabai Chill BL. Today I talked to the funniest bickering lovebirds, C and Keen from Head to Head. We talked about their breakthrough moments, what they learned as actors, and they even taught me some new Thai slang. So make sure to subscribe to our YouTube channel if you do not want to miss the next interview. And use the hashtag SabaiChillBL to let us know your favorite moments from this interview. Let's go! At Sabai Chill BL, we explore the art of Thai entertainment and sit down for conversations with actors, actresses, as well as the creators who shape the series we love. Get ready for deeper insight into their craft and a closer look at the culture that brings their stories to life. C. Keen, welcome to Sabai Chill BL. I'm so happy to talk to you today. And before we start, congratulations on your new series that got announced yesterday. I was awake the entire night to watch it, so we're very excited for that. But today we're gonna talk to you about your current airing series, Head to Head. And as per tradition at Sabai Chill BL, we ask our interviewees to introduce themselves and stating a fun fact about the other. So you may introduce yourselves. so hi Keen. I'm C Yeah, two of us come from the head-to-head series. Yeah, a fun fact about the other fun fact ฉัน อ๋อคีนเป็นคนที่ตั้งใจครับผมเป็นเด็กเนิร์ดแล้วก็เป็นคนที่ขี้กลัวแล้วก็เชื่อคนอื่นง่ายครับ เอากูไปขายชัดๆครับผมซีนะครับก็จะถึงดูเงียบๆจริงๆร้ายเงียบนะครับผมคนนี้ Oh, I see. Okay. Well, thank you so much for introducing yourselves. Well, now it's time to introduce your series Head to Head. And also here again, it's a little twisty here with us. So you guys have to work together. You have to describe or summarize your series in one sentence. However, each of you is only allowed to say one word at a time. โอเคมา You can do this in Thai or in English, however you like. Thai I think Thai is better โอเค head ทู head ดีมากเลยอยากให้ทุกคนได้ดูกันแล้วสับสับหรือสักสับสับหมู ดาสับดาสับก็ก็อร่อยห้าแล้วจะไปดู head ทู head ได้ที่ ทีวี G เอ็ม M ยี่สิบห้าและ ทรู with ชัน now ได้ ครับ Wow. ลุ้นทุกค Very well done. What a long sentence. รั้ง Very, very good. I don't understand too because I think it's like a พูดไปเรื่อยอ่ะ Do you understand? I don't know how พูดไปเรื่อย in English อ่ะ like a talk and but don't have a topic something like that. Yeah, just like blabbing along. Yeah. Yeah. Oh, that was very good. Lovely. Thank you so much for playing this with me. Well, now it's actually my time to speak a bit of Thai for you guys. So at Sabai Chill BL, we have a fun little game where I have to embarrass myself speaking Thai, and I will say two sentences from head to head. And you guys have to guess who said the sentence and in which episode the sentence was said. พร้อมไหมคะได้ครับ โอเคค่ะ Good. First sentence, bear with me. กูก็เหมือนจะรู้แล้วว่าที่กูตกพอไม่ได้เป็นเพราะว่ากูไม่เคยเครียดมึงแล้วต่างหาก Okay I know Jerome said Which episode? Oh I don't know episode it's very hard เลยนะ เอพิโซด 3 3 no or 4 five Yes. or See, 5 yeah, us 4 4 exactly. Wow, thank you so much. Okay.
second sentence. There we go. Okay. The second sentence is 중 중고 자름 nucleo nawa mung ep shopgo. Jerome said episode 4 again. Uh-uh. 3, two 5. No, Ah, it's not Jerome. It's not Jerome. Should I say it again? oh, I know. No. You should know. Jin. Just a little. Yes. Jin, episode 1. Yes. Yes. Very good. King Maka. Well, whew. Thank you so much for recognizing what I said in Thai. Well, now we're all warmed up a bit, at least I am. And so we're going to jump into the questions. You guys have been talking to international media before for your previous series, and you said that you felt kind of shy or had to adapt to showing on-screen emotions. So we were wondering, for head-to-head, what acting techniques or maybe preparation methods did you use to kind of dial up the tension between your characters, Jerome and Jen? เอ่อข้างเคมีข้างตึงเครียดเนี่ยไม่ใช่ปัญหาครับปัญหาคือเล่นยังไงให้มันแบบว่าเข้าขากันแล้วดูสมูทกันมากกว่าสำหรับผมใช่ครับเหมือนว่าพอเราสนุกไปกับมันนะความตึงเครียดหรือความแบบการที่เราตะโกนว่าตะโกนอะไรกันอะไรเงี้ยมันก็จะผ่านไปง่ายเหมือนพอเชื่อใจกันง่ายขึ้นพอเราเชื่อใจกันแล้วทุกอย่างก็จะง่ายครับใช่ ใช่ครับแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรมากครับผมเพราะว่าผ่านกันมา 4 เรื่องแล้วครับ3 เรื่อง สามเรื่องHead to Head เป็นเรื่องที่สามครับผมก็รู้สึกว่ามันเล่นกันลื่นนะครับผมแบบไม่ต้องจูนอะไรเยอะครับผมแค่แบบกังวลมีแค่เรื่องอารมณ์แล้วก็เรื่องบทเฉยๆที่มีแค่นั้นที่เหลือก็ไม่มีแล้วครับ All right. Well, we're going to talk about some emotional scenes later. So thank you so much for answering that question. Moving forward, so Head to Head is based on a popular web novel. So we were wondering, have you read the novel and how much did you use the original material while you were preparing for your roles? สำหรับผมแบบพุ่งกับบอกว่าอ่านนิยายอ่านได้แต่ว่าอยากให้แบบว่าค่อยๆนะเตรียมตัวกับแบบว่าเวลาเราแบบหาตัวละครหาคาแรคเตอร์มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันอาจจะไม่ได้เหมือนนิยายมากขนาดนั้นแต่ว่ามันมีเบสออนนิยายนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเหมือนบทเนี่ยอาจจะปรับแต่งให้มันเข้าใกล้ตัวเรามากขึ้นเนาะครับผม Yeah, okay, makes sense. I mean, like there's always like this differentiation if like you adapt a novel like 1-to-1 into a series or if it's like closely leaned into it and there might be like different parts to the character that changed, of course, then. What about you, C? ครับของผมตอนจะมีการเวิร์กช็อปอยู่ครับผมแบบว่าค้นหาว่าสิ่งที่เราเข้าใจในตัวละครนะมันถูกต้องสำหรับผู้กำกับหรือเปล่าครับผมก็พอได้ไปเวิร์กช็อปเราก็รู้แล้วว่าเราควรจะเล่นประมาณไหนตัวละครเป็นยังไงอารมณ์ควรจะประมาณไหนความกวนของเจโรมประมาณไหนประมาณนี้เลยครับผมแบบว่าเหมือนเขาก็อยากให้เราเล่นไปตามสิ่งที่เขาคิดด้วยแล้วก็ธรรมชาติของตัวเราด้วยผสมกันครับผมมันจะทำให้เคมีของตัวละครออกมาชัดมากขึ้นครับ Right. I mean, it makes sense to work closely together with like the director on this, especially because you said in the special EP, I think that you felt that Jerome is actually like a 180, like completely different from the previous characters that you played, and it is way closer to yourself. So I was also wondering, was that easier or harder for you to kind of separate the character from yourself? ผมก็ด้วยความเจโรมันก็คล้ายๆผมอยู่ถึงมันจะอาจจะไม่ใช่100%ก็ตามมันก็ทำให้แบบการที่เราไปเวิร์กช็อปแล้วเข้าใจตัวละครมันก็ง่ายมากขึ้นครับผมส่วนที่แบบเราไม่ค่อยเข้าใจมากเราก็เหมือนไปดูเขาเรียกว่าอะไรไปดูจากโซเชียลมีเดียครับผมว่าการเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่มันคล้ายๆกับตัวละครที่เราจะเล่นอ่ะมันออกไปแนวไหนอะไรเงี้ยผมก็ลองเอามาปรับใช้ตามความเข้าใจเราหรือว่าลองแบบ เวิร์กช็อปกับผู้กำกับที่ให้เขาดูว่าแบบ
ประมาณนี้ได้ไหมมันโอเคไหมสำหรับตัวละครเจโร Okay, well, that sounds really like intense research, especially like about the social media aspect as well, like to wander out. And talking about workshops, you've mentioned them now multiple times. So we were actually wondering, or also like fans just love small glances or like silences maybe that convey deep feelings between the characters. So we were curious if there are any small, maybe even unintentional gestures or reactions between the two characters of yours, so Jerome and Jin, that fans may have not noticed yet as hints of their deeper connection. ก็อาจจะใช่นะครับผมคิดว่าหลังๆมาหลังที่เล่นบางทีแบบว่าจะเล่นอะไรต่อหรือว่าจะเล่นอินโฟอะไรต่อมองตากันพอจะเก็ตกันว่าจะไปในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้อืมแล้วก็สื่อสารกันเข้าใจมากขึ้นมองตาก็รู้แล้วครับอะไรอย่างเงี้ย That is a pretty deep connection. I was wondering as well, if there are maybe scenes, as you said, like you've been on many projects already. However, like each project is new, right? And each scene brings new emotions and experience for the two of you. Have you ever been surprised by your character's emotions during a scene as an actor? And how did you navigate that? Like, were you ever in a scene and you were like, wow, I didn't know that I would be here in this moment, in this feeling. อ๋อของผมจะเป็นซีนที่ร้องไห้ครับผมเป็นซีนแบบว่าเศร้าแบบต้องมีน้ำตาออกมาตอนตอนก่อนหน้านั้นที่เล่นหลายๆเรื่องผมใช้ตัวช่วยแบบเป็นดูคลิปวิดีโอหรือว่าแบบคิดอะไรเศร้าๆครับผมแต่ว่าพอมารับบทเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องจำเป็นต้องไปพึ่งคลิปวิดีโอเศร้าๆแล้วครับผมเหมือนกับว่าเราสามารถเรียกมันออกมาได้เลยจากความคิดในหัวเราแล้วแบบเราพูดออกไปมันก็แบบออกมาได้เลยอันนั้นเป็นสิ่งที่ว้าวมากแบบสำหรับผมคือเรื่องเนี้ยมันทำให้ผมได้เหมือนพัฒนาตัวเองด้วยเรื่องซีนเศร้าๆอะไรเงี้ยครับแบบมันเล่นได้ง่ายขึ้นครับ Wow, I mean, that really shows how you grew as an actor as well, doesn't it? Like, first you needed still the help from outside, but now it's like within. So that's really cool. Amazing. ครับ What ผ about ม you, King? ซีนที่ทำให้รู้สึกว่าตกใจระบาก็คือก็ซีนร้องไห้เหมือนกันครับสมัยก่อนผมจะแบบว่าใช้ใช้ตัวช่วยอะไรดูคลิปดูMVอะไรครับตัวหลังๆมามันติดปัญหาว่าพอมันใช้บ่อยๆจนมันเริ่มชินอะไรเงี้ยก็จะร้องไม่ออกบ้างอะไรบ้างจนวันหนึ่งแบบมันติดปัญหามากๆแล้วแบบคิวล่าสุดที่ผ่านมาเหมือนว่ามีปัญหาแบบทำไม่ได้สักทีแล้วมันก็รู้สึกแบบว่ารู้สึกแย่ไงแล้วพอแบบเหมือนต้องปล่อยวางจริงๆเนี่ยแล้วยิ่งแบบว่าซีทำได้ก็จะแบบเอ้ย สี่ทำยังไงเราไม่เข้าใจแต่พอแบบว่าลองปล่อยวางจริงๆแล้วก็เริ่มเก็ตแบบว่าจริงๆมันก็แค่ปล่อยวางแล้วก็ได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วสุดท้ายก็ร้องออกมาได้แบบไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ก็เหมือนตามฟิลอะครับผมประมาณนี้ I can imagine that it's like a very yeah, new feeling when you reach that point where you understood the character so much that you don't really need to like I don't know, listen to sad music or whatever, but you're just so in the scene or in the character that you just feel it and can act it out that way. So that's pretty amazing. And also talking about emotional scenes, we were wondering, how do you support each other to ensure that these emotional beats land authentically for the audience? So I'm thinking about, Keem, what you said in the special episode, that you said that you used to say that the two of you have found your middle ground, but that it actually only happened quite recently, and that C, for example, sometimes with his facial expressions can ignite some emotion. So maybe you can elaborate a little bit more on that, how you support each other in these moments. ไม่น่ามีนะครับเออถ้าถ้าเป็นบทช่วยได้เยอะครับผมสมมติมีบทนี้ครับมันก็จะดีกว่าที่เรานึกขึ้นมาเองโดยธรรมชาติก็ใช่เวลาเราพูดออกไปมันเหมือนเราได้ศึกษามันออกไปใช่มันใช่ยิ่งทำให้เรารู้สึกมากขึ้นเหมือนถ้าเกิดฝั่งหนึ่งเขามีฟีลลิ่งแล้วมีความรู้สึกอย่างนี้มาแล้วส่งมาให้เราเราก็จะจุดติดง่ายขึ้นใช่ แต่ถ้าเกิดฉากไหนที่แบบว่าที่ผมรู้สึกว่าเป็นปัญหาสำหรับผมคือฉากที่ไม่มีบทแล้วอยู่ดีก็ร้องเลยนะสำหรับผมมันยากมากเลยแต่ว่าส่วนใหญ่ซีก็ส่วนใหญ่ที่ผมจะร้องง่ายคือบทที่ซีอ่ะเล่นปุ๊บแล้วซีน้ำตาคลอเบ้าแล้วผมก็จะไปต่อได้ง่ายครับผมใช่ Oh, right. I can imagine if someone would cry in front of me, I would probably cry as well. I was wondering, like, I mean, in Head to Head, you have lots of these very fast scenes where you like bicker with each other.
And I was wondering, do you sometimes experiment in these scenes, so with pacing or like the dialogue delivery, and see how the scene develops, maybe like one version and then another? Does that help as well with like finding rhythm? ก็มีครับแต่มันจะเป็นแนวที่พี่นิวพุ่งกลับเป็นคนมาช่วยเราด้วยนะจะเป็นอะไรซะมากกว่าแบบบางทีเราเล่นอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่เก็ตก็จะถามพี่นิวแล้วพี่นิวก็จะมาช่วยเราตรงเรื่องนั้นมากกว่า ใช่ประมาณนั้นเลย Yeah, I can imagine that it's very important to have like a director who says like, okay, let's try it that way, let's try it that way, and then we'll just see which one fits best. Well, talking a bit more about fan discussions online, your fans are quite active online, and we were wondering, have you ever read maybe a theory or like a comment about the series where you were kind of like surprised about the theory, or maybe even it changed how you see Jerome and Jin, like your characters as well? มีมีบ้างครับผมแบบว่าเขาเขาก็เป็นทฤษฎีต่างๆนานากันไปครับผมแบบว่าบางคนก็เอ้ยถูกบางคนก็ผิด ใช่ ใช่ จะเป็นอย่างนี้ครับผมแบบ ใช่ เราเข้าไปอ่านแล้วก็แบบ แต่เราก็ไปพิมพ์ต่อเขาไม่ได้ไง ใช่ เพราะว่า ใช่ มันจะ สปอย เดี๋ยวมันจะสปอยมันจะไม่สนุกเลยไง แต่ว่าชอบที่ทุกคนมานั่งดิสคัสกันนะครับว่านู่นนี่นั่นหรือเปล่ามันน่ารักดีครับ We just have to stick around and find out at the end. But I know that like theorizing as a fan is super fun. Glad that you enjoy reading these comments as well. Now, here at Sabai Chill, as it's your first time with us, you might not know, but maybe you have figured it out already. We love Thai language and we love to learn more about Thai language as well. So we were wondering, do you have like a slang term or maybe a Thai expression you think best captures your character's personality or energy? เลิศเลยล่ะครับผม Litlela? เลิศเลยล่ะครับผม Litlela. ครับผม What does it mean? It means in slang like when you do something like that very good or แบบ you're very like you like that a lot that like เลิศเลยล่ะ like a very good something like that Oh, Litlela. Okay, I will remember that one. yeah inner like เลิศเลยล่ะ something like that shit up a little bit Litlela. yeah. Okay, cool. And do you have also one C? ของผมโคตรเฟี้ยวมันเก่าไหมอะ แต่ว่า แต่มันเก่า How อ do ยู่ I say this? ว่าอารมณ์เหมือน you look so cool เลย Oh, can you repeat it in Thai for me? โคตรเฟี้ยว Khod Fiao. อย่าโคตรเฟี้ยว โคตร Oh, โคตร Khod โคตร เฟี้ยว Fiao. เฟี้ยว Khod Fiao. อย่าเฟี้ยว Yes อย่า I'm just getting a free Thai lesson here at this point, which I love. Okay, thank you very much for sharing these with us. We will share this with our followers as well, of course. Well, see, you already said that you had this kind of, I would say, breakthrough with like, you don't have to watch anything from the outside to feel sad and to cry, maybe. But I was wondering, do you have anything else in the series for the two of you that you would consider kind of like a breakthrough as actors in your career? สำหรับผมรู้สึกยังไม่เจอเพราะว่าเราจะแบบเหมือนเราอยู่กับตัวเองทุกวันเนี่ยถ้าเกิดสมมติจบซีรีส์เรื่องนี้ไปเนี่ยแล้วมามองย้อนกลับผมว่าน่าจะเจออีกหลายจุดอยู่ครับ ส่วนของผมมักจะเจอตอนที่ได้ปฏิบัติครับผมอารมณ์เหมือนได้ทำอะไรเงี้ยครับแบบได้เจอว่าตรงไหนเป็นข้อผิดพลาดตรงไหนเราควรปรับแก้ตรงไหนเราควรแสดงออกมายังไงควรใช้ยังไงให้มันดีขึ้น Oh, that's great. I'm pretty sure that both of you will look back and see like, oh, that was like one moment where I learned this and that or whatever.
Okay, great. Well, thank you so much for answering all my questions. So we're slowly getting to the end of the interview. As you might know, you have quite a lot of fans in Europe. So I was wondering if you could maybe leave a message for your fans in Europe. I want to say thank you for supporting us and thank you for like our series and what we do. You guys are very like and glad to us and very thank you for us. ก็ผมเลยก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยซัพพอร์ตซีรีส์เรื่องล่าสุดของพวกเรานะครับก็จริงๆก็อยากเจอทุกคนครับผมก็หวังว่าจะได้หลังจากซีรีส์จบไปก็หวังว่าจะได้ไปมีมินิคอนเสิร์ตเล็กๆหรือว่าแฟนมีตที่ต่างประเทศแล้วก็ไปเจอทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ Yes, we can't wait. Hopefully, you will come to Europe and maybe even you will come to Germany. So I thought I will let you go with a German lesson. So if you like, I can teach you some German today, how you introduce yourselves and how you say who you play in head-to-head. So the sentence in English would be, hello, my name is C. Keen and I play Jerome Jin in head-to-head. And this we will do in German. Okay? โอเค Okay, so let's begin with hello. Hello in German is hallo. Hello. Hallo. Okay. Then my name is in Mein- German. Mein Name ist. My Name is Hallo, mein Name Name ist is Hello, my name is Keen. Hallo, mein Name ist Sie. Very good. And the next part is und ich spiele. Und ich spiele mal Aha. Und Jin. ich spiele Jin. Jin. Und ich spiele Sie, Jerome. Exactly, Jerome. And now the last part is in Kopf an Kopf. In Kopf Kopf an an Kopf. Kopf. Oh, Ingmar, can you say it in one go? Thank you. Hello, my name is Keen. Hallo, mein Name ist Sie. Und ich spiele Und Jin. ich spiele Jerome. In Kopf Kopf an. and Kopf. In Kopf an Kopf. Yeah. Yay! Very good. Thank you so much for learning German with me. Well, maybe, hopefully, you can use that once you visit Europe and maybe Germany. We would love to have you. And I'm just going to say thank you again for taking the time to talk to me today. It was a pleasure. And we can't wait to see more of the two of you. I hope you have a great rest of your day. Thank you so much. Kapunamaนะคะ สวัสดีครั ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ Bye. Next time. Thank you for tuning in and supporting us. We very much appreciate it. Let us know in the comments down below what you learned today from CN Keen. And don't forget to use the hashtag SabaiChillBLXCKeen to let us know on social media what your favorite moment was. And please don't forget to subscribe, hit the like button and the notification bell to not miss our next interview. Thoughts and feelings? Leave them down below. Like, share, and subscribe for even more fun in the future.